Mzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale nonse pano pa Tiyankhule na Ambuye. Ndi bwalo labwino limene tonsefe timasonkhanapo kuti timvesere mawu a Mulungu Atate athu. Atiyankhule ife ndipo timanena nthawi zonse kunena kuti kwa Mkhristu wabwino mamawa uliwonse akamazuka asanamve zoyankhula za wina aliyense ayambirire kumva mawu a Mbuye wake. Chifukwa choyena kuti ndi amene amanena kutituma pasiku paja kunena kuti lero ndikuti mupite mukapange zakuti. Sungayambe kaye ndi kuyankhulidwa ndi anthu Mulungu asanakuyankhule. Inuyo mukakhala pa bedi panu mukangosegula maso aja kangoti segukeni, kusegula kwa zikope kwanu kuzikuzani kuti tiyankhule na Ambuye. Zikope zija zikamaseguka tiyankhule na Ambuye, tiyankhule na Ambuye, tiyankhule na Ambuye. Tiyankhule na Ambuye ndiye chosegulira zikope zanu mamawa uliwonse pamene mukufuna kuti muzuke musanayambe kumva mawu a munthu wina aliyense. Lero ndi lachinayi pa 5 September. Mawu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto mutu 3 ndime ya 18 mpaka 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Monica Chisale kuchokera ku Mtima Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo pa siku la lero mawu athu akuchokera pa Luka chapter cha 5 ndime ya 1 mpaka ndime ya 11. Amene akutiwerengera mawu a mtengo wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eliseo Ntalika kuchokera ku St. Anne Gambura Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto mutu 3 ndime ya 18 kulekeza 23. Tsono musadzinyenge. Ngati wina mwa inu adziyesa wanzeru, kunena za nzeru za masiku ano, ameneyo ayambe wakhala ngati wopusa, kuti asanduke wanzeru. Zoonadi, nzeru za anthu odalira zapansi pano zopusa pamaso pa Mulungu. Pajatu malembo akuti Mulungu amakola anthu anzeru nkuchenjera kwawo. Penanso malembo akuti Ambuye amawadziwa maganizo a anthu anzeru kuti ndi achabe. N'chifukwa chake pasakhale wina aliyense onyadira anthu chabe. Zinthu zonse nzanu. Paulo, Apolo ndi Kefa, dziko lapansi, moyo ndi imfa, zimene zilipo ndi zimene zili nkudza. Koma ngakhale zonsezi nzanu, inu ndinu ake a Khristu, ndipo Khristu ndi wake wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka mutu wa 5 ndime ya 1 mpaka ndime ya 11. Pasiku lomwelo Yesu adayimirira pa mphepete pa nyanja ya Genezareti, anthu ambirimbiri nkumampanikiza kuti amve mawu a Mulungu. Iye adaona zombo ziwiri pa mphepetepo. Asozi anali atatulukamo ndipo ankasuka makoka awo. Yesu adalowa mchombo chimodzi chimene chinali cha Simoni, nampempha kuti asunthire pang'ono ku nyanja. Adakhala pansi ndipo ali mchombo momwemo anayamba kuwaphunzitsa anthuwo. Atasiriza kulankhula adawuza Simoni kuti, sunthirani kozamako, muponye makoka anu kuti muphe nsomba. Simoni anati, aphunzitsi,
usiku wonsewu takhalira kugwira ntchito osapha kanthu, koma chifukwa inuyo mwatero chabwino ndiponya makoka. Tsono iwo anaponyadi makoka napha nsomba zambiri, kotero kuti makokawo ankayamba kung'ambika. Anachita kukodola anzawo a mchombo china kuti awathandize. Iwo anabwera ndipo anazaza zombo ziwiri zonse zija mpaka zinali pafupi kumira. Pamene Simoni Petro adaona zimenezo, anagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu nati, pepani Ambuye, mundichokere, ndine munthu wochimwa. Adatero popeza kuti iye pamodzi ndi onse amene anali naye adazizwa nako kuchuluka kwa nsomba zimene adaphazo. Yakobo ndi Yohane ana a Zebedeyo anzake a Simoni nawonso anazizwa. Tsono Yesu adawuza Simoni kuti usaope, kuyambira tsopano uzakhala msozi wa anthu. Motero atakokera zombozo kuntunda anasiya zonse namansata Yesu. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Abale anzanga, lero ndafuna kupukisa ntchito mawu amenewa amene tawerengawa tikambeza kupembeza Ambuye Yesu. Kupembeza Ambuye Yesu. Kwa ife amene tili akatolika, timaziwa kuti tili ndi pemphero la kupembeza, adoration, kupembeza Ambuye Yesu mu sakramenti loyeraera ndi lopambana la Eucharistia. Pemphero limeneli maparishi ambiri lilimo, koma ngati kwanu kukulibe mupemphe kuti akuthangateni mukhale nawo. Pemphero la kupembeza ndi limene timatenga Eucharistia, ndipo kuzera mu Eucharistia uja ifeyo timamuyang'ana Ambuye Yesu amene amakhala mu monstrance. Ambuye Yesu ameneyi ndi amene ali mbuye wathu. Pemphero limene ndikufuna kukamba pano ndi limeneli, pemphero la kupembeza limene timatenga Yesu Khristu wokhala mu Eucharistia ndipo timapembeza Ambuye Yesu ameneyi. Pamene tikupembeza Yesu Khristu mu Eucharistia, timakhala kuti tikupanga chani? Choyambirira chimene mafuna kuti inu ndine tichizindikire ndi chimene choyena kuti Ambuye Yesu amene timampembeza ifeyi timamuyang'ana, ndipo tikamamuyang'ana timakhala kuti ifeyo chilipo chimene tikusakasaka mwa iye, chimene ifeyo tikusirira mwa iye. Yesu Khristu amene ndi wobayidwa pa mtanda, amene ndi thupi lonyemedwa, amene ndi chakudya cha tsiku lathu lililonse. Mukatenga mawu amene tawerengaja akuti Ambuye Yesu anapita ku nyanja ndipo anapeza anthu ndipo anampempha Simoni kuti, Simoni, ndikhale nawo m'bwato mwanu ndiziphunzitsa anthuwa. Choyambira chimene ndafuna kuti inu muone nchipe chona kuti Ambuye Yesu akupempha bwato la Simoni, ndipo Simoni walolera. Simoni amene ali wa business, wa geni, walolera kuti bwato lake ligwiritsidwe ntchito polalikamo mawu a Mulungu. Mawu a Mulungu amene ndi aulere, sapindula kanthu. Sikuti anamuza Ambuye Yesu chakuti mmene tuzikupanga chonchi iwu ndetu mulipiratu, mundionesa kena kake kapena kuti mupanga lende. Anangompasa Ambuye Yesu chakuti akhalemo alalikire anthu. Inu ndine ponthandiza Ambuye Yesu kukwanitsa ntchito yake kuzera mu zimene anatipasa sitimabesa. Kandi business yako ukutenga kandi chigalimoto chako kwanyamulira anthu akagwire ntchito za chalichi, kakugwiritsa ntchito business yako kuti itumikire pena pake mu mpingo, subesa. Petro anali wa business asanayitanidwe, ndipo Ambuye atampempha kuti ndigwiritse nawo ntchito bwato lako analolera. Atagwiritsa ntchito bwato lake lija ndikulalikira anthu aja, ndiye muone zimene zinasatira. Akumuza kuti tengani nkhokazo muponye uko. Ndiye Petro akunena kuti nthawi yonse sitinaphe kanthu, koma poti mwatero chimenecho chitonese kuti Petro anali ndi kanzimu kena kake kamene kamamuyankhula kuti uyuyu si munthu wamba, uyuyu ndi mpulumutsi. Ndipo poti mwatero ine ndipanga zimenezo. Kufunika kwa kumvera mu mpingo mwathu, kufunika kwa kumvera. Kaya ndinu ansembe, kaya ndinu masistere, kaya ndinu aepiskopi, kaya ndinu akhristu, kufunika kwa kumvera mu mpingo mwathu.
takhala tikuona wiki inoyo akunena kuti nzeru za mulungu ndi za anthu zosiyana. Nthawi zinachi nzeru za mulungu zimaoneka ngati zopusa. Chitsanzo chabwino ndi chimenechi. Petro akunena kuti ine ngati msozi ndimaziwa nthawi yogwira nsomba ndi usiku mbanda kucha, koma nthawi imeneyo sitinagwire kanthu. Ndiye inu amene sinu msozi mukubwera kuzandiuza ine kunena kuti nditenge khoka ndiponye. Chabwino, koma poti ndi inu. Nzeru za mulungu zija zikuoneka zofoira, zikuoneka zopusa, koma Petro wazindikira kunena kuti nzeru za mulungu zimaonesa kuti kuchenjera kwa anthu nkofoira. Ndipo Petro wapanga zimenezo. Taona ni nsomba zimene akukola zambiri. Iye amene analola kuti bwato lake la business ligwirisidwe ntchito pontenga Ambuye Yesu kuti agwirise ntchito, lero wakolola zambiri. Kuli anthu amene amaona ngati kuti akatenga nthawi yawo kuti aigwirise ntchito kwa mulungu aluza makastomala, aluza business. Malo mopita ku chalichi ulendo ku business, mukukaniza bwato lanu kuti Ambuye Yesu agwirise ntchito, mukukaniza nthawi yanu kuti Ambuye Yesu agwirise ntchito. Kuli anthu amene amakaniza banja lawo kuti likatumikire ku chalichi. Mukatero muziwe kuti mukukaniza Yesu zimene iye mwini anakupasani. Mukatero mwapusa, mukatero mwaluza. Petro ataona zimene Ambuye Yesu wapanga, tikubwera no kunkhani ya kupembeza ija. Ataona zimene Ambuye Yesu wapanga, Petro akuti anagwada. Ndinena kuti Ambuye mundichokere, ine ndine munthu ochimwa. Akuti ndi anzake omwe anazizwa. Kumene kundiye kupembeza. Kodi timapembeza chifukwa chani? Ndipo timapembeza pakaoneka chani? Kupembeza kumabwera pamene munthu waona china chake mwa Ambuye Yesu. Pamene waona ukulu wake wa Yesu. Chimecho chimatipangisa kunena kuti tigwade ndi kunena kuti Ambuye anga, Mulungu wanga. Supembeza popanda kuona china chake chodabwisa mwa Yesu. Supembeza popanda kuona china chake cha nzeru mwa Ambuye Yesu. Pemphero la kupembeza, adoration, limachokera pamenepo. Ponena kuti munthu waona kena kake kupasa chidwi mwa Ambuye Yesu. Waona kena kake kamene kakupasa chidwi. Ndiye muone kuti Petro atachiona chimenechi, chopasa chidwi chimenechi, chikuchitika nchani. Ambuye Yesu akumuwuza kuti iweyo uzasandukano msozi wa anthu. Siya zimenezi. Petro amene anasaukira nsomba usiku wonse, ali ndi banja lake likudikira makobiri ochokera kumeneko. Lero apeza mwayi ndi kuzipeza nsomba zija zochuluka zoona kuti akuti pakana makoka aja ndi kumapwathuka. Lero apeza nsomba zimenezi, akumuwuza kuti zisiye undisate. Petro ndikuzisiya. Ndafuna muone chimenecho. Choti Mulungu akakupasa madaliso, madaliso aja asakuphimbe m'maso kuti uleke kumuona Mulungu uja ngati oyera ndi owala koposera. Zimene wakupasa zisawale koposa Mulungu mwini wakeyo. Usayambe kusatira mphaso malo mosatira amene wapereka mphasoyo. Inuyo kuli anthu kunja kuno anasowa chinthu kwa zaka. Chinthu chija ndikupezeka, ndikuchitenga chinthu chomwe chija ndikambwezera Mulungu. Abraham anasowa mwana nthawi yayitali. Mulungu ndikumpasa mwana uja, anamtenga ulendo naye kwa Mulungu. Alipo ana ambirimbiri achina Hana, mwanawo anamtenga kwa Mulungu. Koma kuli ena akasowa nthawi yayitali, kungowapasa chinthu chija, Mulungu samanunkhaso kanthu. Amalola kuntaya Mulungu uja chifukwa kuti apeza chimene amapempha chija. Kupusa. Mwakhala kunja kwa boma nthawi yayitali, kena kungokupasani mpata kuti tayesani kulowa mboma, Mulungu kumuyiwaliratu. Kupusiratu. Ndiye Mulungu kuti amaonesa kuti nzeru za anthu zobuntha. Amaonesa kuti nzeru za anthu zobuntha, ndipo akafuna kuonesa kupepera kwako amakuoneseratu. Ambuye azikhala owala nthawi zonse moyo mwathu. Ambuye nthawi zonse azioneka owala koposa mphaso ina iliyonse imene Mulungu angakupaseni. Mukumbukira Ambuye Yesu atamuyitana munthu wina, anena kuti iye sindingakusateni kayi pano, ndakukwatira kumene. Kumuona nkaza cheyo kukongola koposa Yesu Khristu mwini wake. Iyayi ine sindingakusateni, ndakugula kumene munda. Kuona munthu akuja kukoma koposa amene wakupasa uja. Mphaso zimene anthu fetalandira zisatipangise kuti
ifeyo tizione mphaso zija kukongola koposa amene watipasa uja. The gift should not look brighter than the giver. Don't follow the gift, leaving the giver. Chifukwa amene wakupasani mphaso uja atakumakupasani nthawi iliyonse mukakhala naye. Koma mukansiya amene uja ndikutenga mphaso ija, chitachitike nchani? Mwatengayo ndi yomweyo simuzayinunkhanso. Choncho onse amene amati akalowa mboma ndikufulatira Mulungu, teremu yanu ndi yomweyo simuzayinunkhanso ina. Chifukwa chona kuti mwinake Mulungu yo mwasiya kuwala kuja mwasatira mphaso imene inu munalandira. Timpemphe Mulungu atithandize pa moyo wathu wa siku ndi siku kuti ife tizimpembeza nthawi zonse, tizimuona kuwala nthawi zonse, tizimusirira nthawi zonse. Ndakunyadira nabale kuti munali pamenepo. Tiyeni siku ina zizakhalenso pompo ndi kugawana mawu a Mulungu. Munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.